Bekeng ya go feta go Dikagong, mme moagi o gogoišitše morwa wa gagwe MaPPC a mmušetša bathusi hardware gore a bušetše samente seo a bego a sa se kwešiše. Tiragalo ye ya gagwe le go tseba samente seo a se šomišago ke mengwagangwaga a swareletše bjalo go samente sa PPC. O a go wa ikepela ka samente sa PPC ebile ga go yo a ka mo šikinyago le gateng. E ka ba re ka ithuta eng gape go tšwa lelapeng le leswa leo le swaraganego le go botsefatša ntlo ya bona bekeng ye. A fa MaPPC yena o ikemišeditše go theletša keletšo ya mmagwe mabapi le mohuta wa samente seo se gotlelelago go meyago lebaka le letelele. Ye ke Dikagong mo go agwago. Ke kwa gore botša chance le ka gore pa mmago morwa. Bo maso o ntontlolla le go mpogula pele ga morodi ya lena le di-customer tše dingwe ba nkgogela ka mo lebenkeleng gore go ke bušetše samente se le gore a se PPC mosadi yola. Yo monna bo mmago ke lerapo la kgale monna ke bogobapuku jwa go sepela ka dinao. Wa tseba ebile ba tseba le samente sa mmagomadi se se kaone sa go phala samente ka moka o ile wa bona ne ntlo ya gone fofurega wena. Ya yo ke nnete a sanga ka e bona since ke phelela tseba ke re le nako tšela pula be ina ka matlorotloro e go gola dilo ka moka ka madimabe tše dingwe dintlo di ile tša go gora tša ko o pela ge shai be yemi e sa ye bele lo. Wa bona tše dingwe tša dintlo monna di bušitšwe ke megabaro man le mabošaedi a baagi monna mola tše dingwe di bušwa fela ke batho ba mane ba go rata dilo tša maemo a fase monna man ya ba reka samente tša maemo a fase ene ba tsebakeng go reka samente monna o tsebe gore o reka bokamoso o reka boagelo botšhabelo jwa gago monna ge o ka nthoma ka fantišete a moswatla wa ke moka ntlo ya gone ka sa kgwatla monna wa bona bjalo bothata ba gona gore boletše kae le ra gore ya monna bona nna monna ke re ga ke kgamagametse le wena wa tseba gore ke a tseba ke na le mengwaga monna ke rekiša samente ga botse phapang ke eng gare ga disamente gape rena re no gola re tseba gore se ke samente di a tshwana dilo tše o tseba bjang gore ye ke ya fantiše mme tšela tše dingwe mešomo ya tšona ke eng bjalo potšišo eo ke botse morwa e upša ntumelele monna ke go botse ka mo samente se dirwang ka gona pele re tsena phapanong ya tšona ka gore na samente di fapana jwang tše ka moka di thoma ile dirafia monna seo se bitswa go limestone go no swana le dirafa tše dingwe tša go swana le di-diamane digauta le dirafa tše dingwe le tše dingwe monna phapano mo ke gore samente se feta dilo tše dintšhi monna pele e ka ba samente se re se tsebago ka moka ke theleditše morena Mothusi ke theleditše jwale mme go tloga moo ge ya šilwa monna ya sepedišwa tshepedišong ya go tšhungwa mo ge ke mo etswakwa le ditswako tše dingwe monna go slag le fly ash o bona fly ash ne ke marathana a malatla ke yona e feleletšago e tšweleletša mehuta ya disamente le re madala gape nna ke be ke sa nagane le gore samente se ka rašwa ka setlogo sa yona samente se tšwa mo fase bjale ge morwa ke be ke no go nyetlela gannyane monna wa bona samente e bommago ba e šomišang ya PPC o ka kgolwa ge nka go botša gore ke company ya mathomo ya samente mo Afrika Borwa go tloga mengwageng ye 127 ya go feta bjale lena le bomma le opera choiring ye t-shirt bonang ge ba ka re PPC a gone yo ka ba botšang selo PPC yona lebala teeletša mo MaPPC a ke re ba go bitša jalo ya le gopola re ke thomile bjang ke le ba re bampha dikweranyana ba re ba tlaloka ka nna galao ba ka seloke ke tlo thoma lerato bona e ba re ba kwara nna ka lona be le gone le keribane ke iphuša ke ikgantšha le ya go swanela ka nnete monna bjale bona ne e re ko go botse ka ditšole tša dingwe tša PPC cement gore na le motlha wena go e ba le kgakanego wena o se ka ba gakanega le gannyane mona wa diaphoso ya go tlhakantšha samente sa PPC le tše dingwe monna PPC e tlhaolegile ka mabaka a mantšhi phapano ya yona ke phapano e kgolo kudu go bapetša le samente tše dingwe monna sa mathomo yona ne o tla di bona ka tlhogo e kgolo ya tlou ya monna mo godimo ga yona go bontšha gore ye ke samente ya makgomakgomathe ke se se dira gore PPC ye lena le ratang e fapana bjang ka kalo le samente tše dingwe gape bona sa mathomo ba re e na le mehuta ya go fapana gante samente se samente dilo tše dino swana ke no ba melore ke samente man ke samente dust bothata jwa lena baswa ke jona jo le nagana gore thuto e ka tlaseng fela le fele le theletša rena matlhako a matala monna ge re leeletša mora nkobole ka thokonyana monna mane ke thuše mosadi wa beng ka moraga gago wena ke tlatla ko botša go tletseng seatla ka samente se sa PPC le gore e ya ba eng go dinyakwa tša Dikago ka moka ga tšona monna
o thobela mma re ke le thušeng. Oledi ya moshimane ke a gola o so le melloranyana yela ya o ya samenta ke ga botse ke gopela tshwarelo ke tle mo o tlo gopela tshwarelo ka go tlisha samente sa o stlwele ka mogaehle ke a tseba gore ke dirile phosho e kgolo ka o nyaka o mixa PPC le samente tse ding okay ngwana ka wa bola ngwana mamokebe maisana wa tseba gore se segolo keng ke kono ya samente okay Oledi ke yo gona o reka fela tse tharo le gontle wa senya je mata go my son sa Mkhondo ke o tlelelo tša o a tša manete gape samente ke tlu ya o temaganya dilo tša o a ka moka ke gatlwa ke ka mo o tlang le tsona ka gona wa tseba gore keng ntlo e o nka gelang le yona le bana ba gago le bana ba ba tlobeleang ke bana ba gago ba tlo ikhwetša e emirle tsi a ke reta bo o šomiša samente sa Mkhondo la tsa bilelang go botsa mma le go le morena Mothusi ba mpuditse ka disamente tša mehuta A6 tša PPC ka moka ga tsona mme ba re tshwanetse gore re tlhokomedišiše tše nne gobane ke tsona tšeo di loketšego le go swanela mmereko re o šomago ka mogae wa gantoi wa tseba re ke ka baka lebala wa tseba rena ke kgona o bona gore bona ditena tše re itirelang tsona ka matso aowa di polele tša motšhini Oledi la fiteleše melo ebile ke a lebala ba rile go na le samente tšeo di šomišago mešomo ya go swana so o tshwana le Sure Build le Sure Sem ya mošingwana ya gona ba re ke o thiba mabotonyana bo ba re ke bo do it yourself la dikwešiša Oledi bona bjale gona e wa thalefa ngwanaka wa bontšha gore mošimane wa mmamo a yaowa ke ipeleile ka bothata Oledi ke tlo bua ke le botša ga bjale ke gopela o ya o thuša kwa ka taka le concrete ditaba tša ba goma man Oledi tša goara go apala gore re šomela bona o lokile ge nketse o rile ke tše 6 tša go tšwa go PPC ya kere upša o ntsopoletše tše pedi fela ke tla bua ke le botša ke sa kgwathile Sure Build ya lesaka le lekhubidi gona gape le engwe ya mmalo mokhubidi gape yona ba e bitša Showcast ye be le bolela ka yona la gopola kere Showcast ke yona re e šomišang go dira ditena kwa motho a swanela gore a dire phoshe ga di reka di a swana sola di bona di a swana eupša go botlhokwa gore ge o di šomiša o swanetse o tseba gore tše o di šomišetša eng se o se šomišetša eng le kano di bitša mafatla di samente le bona Oledi ke faile ta bona bolela ka PPC e reng go thuša ka pere ga go name go siegile go kalo magareng ga MaPPC le mmawe o ka re bjale ba thomile go kwananyana go no swana le wena mo gae MaPPC le yena o sana le tše dintšhinyana tšeo a hlokago go di tseba ka ga quality ya samente fela wena o tla ba le sebaka sa o ka ithopela airtime ya go ja 200 rands diaparo tša go kibiwa PPC wa be wa ba le sebaka sa o ka ithopela sefoka segolo seo le tlo o se utulla mo nakong yeo e sa fetšego pelo o se fetwe ke Dikagong beke ka beke ka gore re tla be re go tsebiša ka ga sefoka segolo go ye nngwe ya dikgaolo tšona tše tša rena etela letlakala la rena la Facebook PPC Africa go tee le mo go Twitter @PPC_Africa Instagram go @ppc.africa go gata tema phadišanong ya rena ya beke le beke mo ka go ithopela difoka tša beke le beke wa ba le sebaka se sebotse sa o ka thupa sefoka segolo ge re ya mafelelong a tshwantšhetšo ye PPC Strength Beyond